ГТО нормисене пурнӑҫлаҫҫӗ, тӗрлӗ ӗҫ-пуҫа хутшӑнаҫҫӗ, ял хуҫалӑх ӗҫӗпе те кӑсӑкланма пӑрахмаҫҫӗ. Муркаш тӑрӑхӗнчи агропромышленноҫ комплексӗн ветеранӗсем иртнӗ ҫула пӗтӗмлетрӗҫ, кӑҫалхи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Вӗсенчен кашни тӑван тӑрӑх аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ. Агропромышленноҫ комплексӗн ветеранӗсем паян та обществӑлла пурнӑҫра хастар. Ветерансен хорне ҫӳреҫҫӗ, тӗрлӗ ӑмӑртӑва хутшӑнса лайӑх кӑтартусемпе палӑраҫҫӗ. Уйрӑмах эпир ӗнтӗ ҫак юлашки 3 ҫул хушшинче ГТО вӑййисене йӗркелесе ҫавӑнта пирӗн ветерансем тӗрлӗ наградӑсем илме тивӗҫ пулчӗҫ. Чи палли ӗнтӗ, паллах, ҫак наградӑсенчен дипломсӑр пуҫне кашни уйрӑм кӑтартупала дипломсем илеҫҫӗ. Вӑл ГТО паллисене илни. Уйрӑмах савӑнаҫ пирӗн ветерансем ылтӑн паллисене илнӗшӗн. Ҫавӑн пекех иртнӗ ҫул ветерансен спартакиадине ҫӳллӗ шайра ирттернӗ. Унта 13 ял тӑрӑхӗн ушкӑнӗсем хутшӑннӑ. Ветерансен пурнӑҫӗ тапса тӑрать. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ пулин те ял хуҫалӑхӗпе кӑсӑкланма пӑрахман вӗсем. 83 ҫулти Александра Анисимова пӗтӗм пурнӑҫне ҫӗр ӗҫне халалланӑ. Тӗп агрономра, вӑрлӑх инспекцийӗн ертӳҫинче тӑрӑшнӑ. Уйсем пӑхма яланах ҫӳренӗ, яланах ӗмӗр тӑршшӗпех. Но халь ҫав таран ҫирӗппӗн пӑхмаҫҫӗ, ун чухне квадратный метрсем пӑрахса ҫавӑнта миҫе тӗп шӑтса тухнӑ, ҫавсене веҫ тӗрӗслеттӗмӗрччӗ. Халь общий кӑна пӑхаҫҫӗ ӗнтӗ, пӑхса ҫӳреппӗр. Пӗлтӗр те илсе кайса мана ҫыламах. Ҫитменлӗхсем ҫинчен калап ӗнтӗ ҫавӑн чухне. Пӑхӑр-ха теп, халь пӑхса ҫӳреппӗр уйсене теп. А уйне анма теп, кунта манран ҫӳллӗ ҫум курӑкӗ мӗнле вара кӑштах ҫулса тасатмалла мар ҫавсене тесен те каларӑм. Ял хуҫалӑх ветеранӗсем кӑҫал агроклассенче вӗренекенсемпе тӗл пулса вӗсене ҫӗр ӗҫӗпе ҫывӑхрах паллаштарасшӑн. Канашлӑва пухӑннисене Муркаш тӑрӑхӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Лилия Тарасова социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн тӗп кӑтартӑвӗсемпе паллаштарчӗ, кӑҫалхи тӗллевсене палӑртрӗ. Иртнӗ ҫул муниципалитет округӗнче пӗтӗмӗшле 1 миллиард ытла тенкӗлӗх ӗҫ тунӑ. Ҫулсене, культура учрежденийӗсене юсанӑ, шыв пӑрӑхӗсене улӑштарнӑ тата ытти те. Инициативӑллӑ бюджет проекчӗсем юлашки вӑхӑтра пирӗн патра нумай, нумай, нумай ӗҫсем тума май килчӗ ҫавсемпе. Пӗлтӗр те 38 проектпа тӗрлӗ-тӗрлӗ ӗҫсем тунӑ. Нумайӑшӗ вӑл, эсир хӑвӑрах пӗлетсӗр, ҫулсемпе ҫыхӑннӑ. Шыв пахалӑхне, шыв пӑрӑхӗсене улӑштарассипе тата шыв башнисене лайӑхлатассипе ҫыхӑннӑ ыйтусем. Кӑҫал та районта ҫавӑн пек проектсемпе 53 проект хута кӗртмелле. 20 проекчӗ ытла вӑл каллех ҫулсемпе ҫыхӑннӑ проектсем. Тепӗр 20 ытла проекчӗ ҫак шывпа, шыв тивӗҫтерессипе ҫыхӑннӑ проектсем. Кӑҫал Муркашсем ҫӗнӗ культура ҫурчӗ тӑвас тӗллевлӗ. Халӗ ӑна валли ҫӗр лаптӑкӗ хатӗрлеҫҫӗ. Сывлӑх сыхлавӗ пирки калас пулсан, Чурикассинче фельдшерпа акушер пунктне тӗпрен юсамалла, Мӑн Шашкарпа Кӑпасра вара ҫӗннисене хӑпартмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Святослав Петров.